Masalah. Tuh, dunia cek. Itu darah ini. Berarti tadi hilang 2 juta. Siapa? Iya, 2 juta hilang. Wis anake maro bangsawan iki. 3 juta hilang. Apa cik eno to? Kena pedak. Apa? Wis 1 juta iya apa cik? Sing taran cai ke kafe, cik. Nah. Ya tahu aja, cik. Ah, cang ngelah panak cara cai ka kene. Mapidang kecetek nasi jagoan. Panggon nasi. Gila kan ben pes ada nah. Ni tunggal ni kena nasi jalan pinang nasi jen. Uyut-uyut engke cing orang liang. Bapa nenen, nenen, ki nenen. Pengang kena cai jagoan. Aduh. Ben cai mudi gede-gedean lengan cai. Datang semua gae-gae, ben tanang ama. Aduh, Bang, ya, tapi kilo. Oh, oh. Terus, kan? Enam tiga, nah, dia aneh. Bang, aku di 6 bulan, Bang, muku. Lek, maro 3 bulan, maro dengok. Oh. Modal 1 juta, bulan tadi bulan juta. Ya, itu, anu, aku ada aneh, kuliah. Petang tiban kuliah. Ini dua jelema. Ini dua jelema, tuh petang tiban. Tamat di kuliah, bang, iya, sak, nih, juga baik, dekon. Ibu kuliah, yo, tawang. Ibu di Kerobokan. Lo, cing ngedut-ngedut, ni, lemo, nenek, ya, nah. Nah, jani betul. Apa sing betul, nah. Baik, cing lo jaga tu. Apa pulau cini ni? Tabio. Apa muku? Di Padang kan lesak. Ratang koci. Muku, bebek ni jani mula. Ketengok anake. Diamin patut. Bebek jani pulau bet 3 bulan baru tengok. Nah, ini teori sih begitu. Lo, jani tu Padang, kot tu apa, cuma tu. Cepetnya, ini ambil apa? Alin-alin jani aku cuma kada nenek aja kenyah, hadiah ni hadiah. Dia tepuk inya mana yang mejah, jeklek sih. Jeklek lah sih, jawab. Alin-alinan, alin-alinan. Jam 11, 12. Moh, di jam 11 budaya. Sing jajang lah mirip mémé nakal, tidak ada dah. Nah, koni bagus nenang-nenang lah mana terus. Ngarap di cekedeng. Baik. Ah, kok kodok, oh ya, kok kodok. Nanang apa demoné? Wéh, wéh. Nanang apa demoné? Ajak apa? Oke. Iya, sate. Sate. Kemudian bagaimana? Awas. Nah, nang orang asam bae. Kuah, kuah, Pak. Tang gedén di kayu. Nah, yuk. Gantian cuma tambah jadi. Paling berat pada encang si bocok. Hari ini kan datang. Aduh. Jani ubar. Andos, malu andos. Andos, andos. Jani ubar. Bangun dah, ibarat kita kamplangan.